Dara nwng thelek nungmani salo koita rok nungna? Kongbrwi. Kongbrwi. Kongbrwi hwnkhe bwswk thang abo rang? 40 taka. 40 taka. Hwnkhe o maso tin char 1200. 1200 thang kana? Koi khe? Kuai bo chao? Kuai khe koita rok chasa? Kuai 20 taka. Sapungwi. Salo 20 taka kuai chamani. Khe 20 bai 40, 60 taka. Khe 1800 maso. Ba. Khe dara nwng salo hajira bwswk man? 500. 500. Hwnkhe 500 hwnkhe nini salo thelek bai kuai chamani 60 taka thango na? 60 taka. Hwnkhe nini salo khoros bwswk rok thangna? 60 taka thang tei 400. 40, tei 440. Mane family rogo nini nukhung chalokmani ta, mane mwkhwtwng mairum abo hai rok bai khibi bwswk rok torok hai ta. Bwswk tongna 200 rok tongrwkha ta. Khibiwi? Khibiwi. Khoros khai ta. Khoros khaiwi. Oh. Hwnkhe nini salo 500 manthini 200 rok torok ta na? Oh. Hwnkhe nwng o salo 60 taka hwnmani phelek nungmani kuai chamani, abo maso 1800 hai thango na? Hwnkhe nini bwsa tongna le poriya tong? Tongo. Bo class o? 10 o. 10 o. Hwnkhe bono dine 100 taka ma rohoro. Rohoro na? Hwnkhe ang kha bono sana muchungo nono. Nwng o phelek rok nungmani kuai rok chamani rang a 1800 school rogo thang tini hati cha tini phano chugui thang mwlasa, jodi nwng o phelek rok kuai rok yakarwi rwkha hwnkhe 1800 rok bachi ta na. Hwnkhe maso se 1800 thang hwnkhe ba bosoro phai tong hwla so 1800 khati khe. Omo bai pura choli manglak da. Tongnai masa. Hwnkhe phelek yakana da sa. Yakarwi maya. Ang khe mon sana muchungo, mane nini 1800 rang, nwng bwsano sala 100 ko rohor hwnkhe ba rang narwk tubu khe ba chao mani kok ta. O phelek to nwng khe se haino ulta deharo se hamya khai piya da, na aram da na kuai rok chakha hwnkhe. Ang bukhuk rok mwnam hwnwi ma nungo. Aw, abo to ma chao kuai rok to. O phelek rok phano nwngmani kom. Khai khe ba cha ta. Tei bwswk chaita hwnkhe kom sa. Dara nwng bomtwi samung khlai? Raj mistri da na mistri mon bomtwi? Mistri ni jogali. Oh, mistri ni logi jogali khayo. Oh. Do. Hwnkhe nwng omo nini poribar choli tongo hai khe le? Oh, oh.